Assalamu alaikum. Bái boinain ókkol, aijja añí hoiyúm de hotá hín ekkán ekkán beggín fúni zaiba. Lastottún añí ham ín kiyólla gorí zaidde hán tuáñra añí juab di zaiyum. Añárar Rohingyar koumor bútore házar házar organization asé, kessú Turkit, kessú Canadat, kessú Americat, kessú Malaysiat. Hín zargínte hoggúa manúic miliyóre monzakká mozin banaiyé de. Kintu ARU re 57tán musolman dece fura Rohingya koumolla banai diyé de. Hétolla itarar hosara sáf no goríbar age, agottún añárar Rohingyar koumor bútore ebbe bodda organization, zibá niki añárar fura koum loiyóre taallukat asé, híbare hosara sáf gorí de. Alhamdulillah, Allah bála raikké, tuáñrar dua borkote, ar daste añára, tuáñra beggún zeçé zeçé asó héçe, Allah zeddúr asé, zendilla gorí asé, endilla bála rakíballa buli añí tuáñralla beggúnolla dua gorír. Aiyó tóile ARU hottór bodda de, ar ARU ye 10-12 bosór fán ki ki gorí fari no goré de. ARU re ar hondilla gorí solar de hán ekkán ekkán sai. Tóile DC sáb, assalamu alaikum, one keén asó ze? Tuáñra hoi faro né, Arkanor mazé fura koumore ziyólor hodi banai raikké de hére, hodún manúic dabai gorí no fari mori zargói, ar hodún manúic hái no fari mori zargói. Endilla mamala innín, musibot innín añárar uore barbar ói bade yó, añárar decór baáre hodún koum asé, íne decór bútoror maincólla modot gorí fari de héndilla uggúa sistem banai no fari, nezam banai no fari. ARU ye saitó fori añárar koumolla uggúa modotor nezam banai faittó. Zibár mazé dec bidecóttu diyóre bonno dóritou de hín eddíkka eró, añárar koume di diyóre fura koum ibár musibot ókkolore uddár gorí félai faittó. Tuáñra hoi húddo faro né, hodún maincé modot goittó saádde hánnan. Hálloi negotiate goríbo, keén gorí foóñsabo, hé kissá hín añáre no buzáiyo. Ebbe rasta nái hén hoilé, añára femilir hañsé modot no fathái niki, héen gorí óile di no faittó niki? Aijja 10-12 bosór fán ARU ye Rohingya koumolla e modotor nezam ibá banai faijjé né, ar banabálla cesta kucíc goijjé né? Añárattu ze zettú asé, ittú zendilla gorí fare, endilla gorí kucíc gora foribó. Ze ziyán gorér, híyan aste aste gorát táa foribó. Kintu zendilla gorér, héndilla. Murubbi, murubbi! ARU re banai dil de hébala hoi accíl de kiyén hoilé, fura Rohingya koumolla Bormar siyasotor mazé abas bonibálla. Bormar siyasotor mazé dhoilla bodhoilla hássa ókkol guzori giyé de hínore tuñí eddíkka eró. Yá noiya bodolodde Bormar siyasotor mazé dhoilla bodhoilla player ókkol asé. Larái goríya hoó, kanun lekóiya hoó, siyasoti goríya hoó. Ere bútore honó ekkán añára hissá loi faijjí né? Ar añáralla dusára zoruriya dec, añárar dhákor dece hoto dhoilla cesta ókkol gorí saiyí. Añárar torfóttun cúndor gorí kéloiya boni faijjé né? Ar ARU ye aijja 10-12 bosór fán saitó gorí, uggúa kéloiya boni no faittó, abas boni no faittó. Cúkuriya, bicí important sual, bicí critical sual. Añárar koum ibá fottí ekkán part or mazé niroc de niroc, elómor mazé yó torki ói no farer, sár mottú aiyédde nosol híba beelómi ói zaiboi. Toi koumor fuaindóre fonná forabálla bóli ARU ye dec bidecót ar ze ziyót asé yían mazé fonná foribálla cesta goijjé né? Cesta goillé ki no fare de asé? Uggúa añárar gura bái kemottún habas fonná sára nizorgán nize kucíc goríyoró Amerikar New York University r mazé fonná foitté zai faijjé. Aró añár Rohingya bóinain Citangor ekkán university r mazé fonná fori farer. Aijja 10-12 bosór fán uggúa duwa tuáñrar sinno fuaindólla cesta goródde hín baade fura koumor fuaindóre ze ziyót asé yían ar dec bidecór mazé fonná forabálla kessú hásil gorí no faro, ar cesta yó no goró. 2011 or mazé OIC ye ARU re bananor hotá solonor zoriya 2012 or mamalar mazé Bormar midiya ye añára Islamik dec banaitó sair hoiyóre dóijje de oinor mazé dargó golai diye fán óiye. Yá yó Arkanor mazé añáráre maredde híinoré tarár hoggúa midiya ye miliyóre noói de hotáre ói banai félai farer. Añárar dukkór kaháinire buzáballa fura koumottú uggúa añára midiya banai faijjí né? Ar 10-12 bosór fán tuáñra kucíc goijjó né? Tuáñra faltu kucíc uggúa goijjó. Hér yó de tuáñrar beelómi egana presenter uggúa ainno. Hítiya social media mazé hondila hosara cis ókkol gorér. 5,000, 6,000 dólar fura zagói de dua, ekbar dubar zaile hoi no fare, hoi no farom. Toi hoi farom, mui buzí farom. ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। Ohónor thaimot beggínottún aró añárar koumottún ki zoruri óiye de hánnan añára beggíne zani. Kintu añárar hodún búl faisala ónor zoriya añára nakamiyab ói giyói. Hétolla agottú añára koumor hodún hosararé sáf goríbolla laimmi dé. Aró hoitó sailé añárar manúic ókkol dec bidecót ziyólor mazé foóñser, añárar maincór gór duar báñgi féler. Híninor mazé tuáñra sóiyi gorí abas tulíla de asé né? Cúkuriya, bicí important sual, bicí critical sual. Bái boináin ókkol, ARU ye saitó gorí 10-12 bosór fán ki ki gorí faittó, hín bodda gín hoiyé dé. Aró guragara gorí faittó dé odún no añí nam no dóri. Endilla gorí sola foribó dé, hítara hín lekíyore. E ham ín hoóñtte gorí faittó dé. Fottí ekkán hamolla dec bidecór mazé tofka tofka manúic rakító bóli gorí faittó dé. Nizor baf dada dinna, don sompotti dinnan goríyore hári loi femilir name registar goillé no. Diyan tinnan pelengor tiketolla koumor amanotore arek zonor átor mazé besi félailé no. Honikkar pelenor tiket báñgi dibo, pelenor tiket no dibo. Bái boináin ókkol, e jinis ínoré thík goríbolla hoiyóre kempen yián niya lagiyé dé. Ar tuáñra beca beci sáñti diyó dé híanolla tuáñrar hañsé beci beci cúkuriya. Ere mazé hodún báiyain ókkole no buzíyore hoódde, añí bóle ham ín sitolla bóli gorídde, scholarshipolla bóli gorídde, ar añí bóle furan kempor fua. Báiyain ókkol, añí 2019or mazé Arkanottú neillí. Ehóno Turkir mazé añáttun fonná foijjá óigiyoi. Hétolla añáttun scholarship ó nolar, ar añí eggúa Arkanor bútore dhoóñr óiye dé fua. Ar hítarar mora organization híbar mazé hítara añáre foót dóriyóre sit dilé foijjonto, sit híyan loiyóre añár koumor loi hín añár gaar mazé no bazaiyum. Aná nái tuáñrare bidiyur mazé hoói diddiya. Ín añí gorídde sirif koumor hosara sáf goríbolla hoiyóre gorídde. Ar hodún báiyaine hoódde, añáráre ín bóle fisóttu tíyaiyóre hodún maincé gorábar dé. Báiyain ókkol, añára gura fuain no. Ar añára inín honíkiyóre sit loi dibálla gorí diyé no. Añárar burá buriye gorí no fare dé ham hín, añára hoicca fuainne goríyóre zitiyum dé. Aró hodún maincé hoódde, ARU re yar agiyó bout maincé bodolibálla cesta goijjé. Tuáñra ki gorí faribá dé hén hoiyóre añáráre tec marer. Hítaralla ekkán sual. Yar age tuáñra koumor hosara ín sáf gorí no fare dé hín, borái goró dé jinis néki? Tóile bái boináin ókkol, foóila bidiyur mazé ARU re tuaiyí dé tinnán jinis. Ek lombor mazé bidiyo uá share gorón, oinno báiyaine zani fare fán. Dui lombor mazé poster gán tulón, hashtag di di. Yar baade ze zuntú fare húntun ARU r babute abas don. Añára zitibálla hoiyí dé hotá hín ekdin gorí boi táile noóibo. Zetedin ARU r mazé añára bodol aní no fari, hétedin añárattú ARU re tuattá foribó ar gorattá foribó. Añí eddúr gorí faijjí, tuñí koumor bútore bodol aníballa eddinor mazé Facebookot diyan tinnan lekáleki no farodde né? Añárar lou endilla thánda de né, ó báiyain?